Cinta itu gambaran dari hubungan manusia dengan Tuhan. Holong ni rohani de bata tujol mai. Horos madihita damang dok dainang di DP hau maringani tikion pajupang mahita rap dohot video nami dinalahu mangurupi hamunak kamanginang mangatusi hatan itu hatta ima jamita tu pertanyaan manang epistel minggu tanggal 10 Juli 2020 natar surat di Edeni Salomo bidu 2 ayat 8 rodi ayat 10 adon sohu jahab kami jumolo mahita martangiang asiniro hamadi hamu doho dame nesien debata amata do nesien anakna Yesus Kristus Tuhattai amin. Edde bidu 2 ayat 8 rodi ayat 10 di rupa suara ni hasudungan ni rohakku doi idama nungaro ibana marikat sian akaduluk marhajingjang di atas ni akarobian tudos do hasudungan ni rohakku tu sada hiji manang tu anak ni ursa idama jongjong do ibana di balik ni dorpi madulo sian jendela marlinang-linang ibana madulo sian talali dongi makuling ma hasudungan ni rohakku didok mamandokau hehe maho ale hasoloan ni rohakku na mauliutus jala ruar maho ai ida ma nunga salpu pertaunan ngali nyari nunga masohot dot ariudan nunga pola mulop akabunga-bunga di ladang nunga jupang tiki paredeon nunga pola terbege suara ni aduhur titi di tanot tai perbuini hau arape nunga mamuka matoras jala marbunga ia hau anggur jala maruap na anggur hehe maho ale hasoloan ni rohakku na mauliutus jala ruar maho ido yang gosahakna akaramang do dainang yadora tabigi diaka iddiate jatuh cinta beribu rasa inna manang jatuh cinta dang bui gabar hon songon dia alaniaha ungkapan perasaan nasu bui tergabar hon apalagi dia kamasa ni akan naposo mulu masa dope ditikon na martadang di jupangan bagas ni nanang sitadangan na anggui sadok las marohana manang di hamu akamanginang nasanga lope ditadangi ate aka ina baru pakilala muna ditikin tadangi las dorate jala haru perjuangan muna akamang ditikin martadak kamu manadangi akan di halomon ni rohamuna berbagai cara berbagai usaha di kamu bahama asa daho rohani si duli manang rohani si borua aka ama manang kaduli-duli nasohya maridi anggur ringgas mohon hati maridi nasohya parfum na usahanon ni don nama bijam parfum pe benon na do sahat tu nama nunghor akanak boru pena berusaha doon boha penampilannya semaksimal mungkin asa bunyan tongi mana di halomon aka panguli mana aka duli-duli na olo martadang tibana pakon nodo aka pahian nauli manang cara makatai pe ben nodo na bohama asa pasonang rohani aka duli-duli na roh manadang ibana saat tu jalur pernikahan mamuse naikon stimpuhon nasida asa gawe sada rumah tangga bang doli-doli inak kaning dohot parupuani akadamang dok dainang disombetaida ketika seorang laki-laki jatuh cinta kepada seorang perempuan gurang do tutu na sangat mengherankan ate olorona suasana hati melebihi seperti biasanya olo terlalu semangat olo marapi purun ate manang nama lihape olorona tang male alanya ya jatuh cinta ade akaramang dok dainang songoni marana wite ide tikion hubungan ni debata dohot tita digobar hot donak kaningan songon panguli nang dot orwani nang marumah tangga na sida na totong na sida saya masih haholongan digambar hot dona hubungan yang begitu dekat digambarkan ia panguli doho orwani
setotong saling puji memuji. Bereng mane suara ni hasudungan ni rohakku. Ngaro ibana, marikat sian akaduluk marhajingjang di atasnya akarubian. Ini adalah pujian. Na pinasaha ni akanaung madongasaribe. Ala cinta itu mengikat. Ala ni holong ni rohai pasadahon ni sida. Sehingga timbul rasa untuk saling memuji, mengagumi. Alinunga bahan tahi akamanginang diaka padongasaripeon idikion. Olo no penungain aka amata memuji inatta. Manang naholan inatta do memuji amata. Manang nasohya berong masih pujian ate. Dakya birokon amata tu inatai. Bagat ni hobah inang. Persoduk bulukku. Manang sebalikna. Inatai pe dangolo bena memuji amatai. Baru sonari kenyataan. Akaramang do dainang ikut tetak do sa sitong na holong na usaha tu hita terlumubi makan nama rumah tangga ikut saling memuji ate. Alana naung pinasaran debata dan jadi serangon di jolma. Nungain teh ida bamuse bohado na cinta itu gambaran dari hubungan manusia dengan Tuhan. Holong ni rohani debata tu jolmai. Ikon patudu honon nado marhite-hite gelora cinta. Jadi hajojonok tatu debata ikon adong pakor honna. Baru tu hita nungain. Mulu sorong be holong ni roha tu debata. Nasojonok do hita nungain. Manang nasoya be hita maka holongi Tuhani. Dakyata dokon. Moliati ma Tuhan. Haholongan ni rohakku dohong. Manang bohado nungai, manang nantalu pahod do Tuhani. Alanya kadamang do deneng kita saluhuk na disumbil do hita musai diturpukon. Si Salomo neng mengajar hok kita bahwa cinta itu tidak mengenal musim. Dan naholan Allah ni kita mendapat sesuatu gawe tabatuduan holan ni rohatta, holan sadari. Alai cinta itu harus selalu berlanjut dari hari ke hari, minggu ke minggu, bahkan tahun ke tahun. Dia tidak mengenal batas. Alanya holongi nasian Tuhan itu. Bahkan itu juga cara untuk mengenal Tuhan. Holong narong sahat tu rumah tangga, naheng dona batu duhon hajono kotai rabdoh debata. Sehingga cinta itu membawa kita semakin dekat kepada Tuhan. Namangihuk makadamang dok dainang taringok tu akan nama dongas saripe nakaningan manang banguli nang dohot orwani. Dia harus memberikan hatinya kepada Tuhan. Sehingga ketika dia memberikan hatinya kepada Tuhan, lam semangat mibana. Ujungna hehe maibana sian akahalo sohonna. Dang beibana malas-malasan. Ali dia akan bergiat, dia akan semangat, nang sahat tu akan mengula-ulon nape. Ima molo nakaningan mian di bagasan holong nasian Tuhan. Bahkan dinalahu mengulahon patik ni debata hape. Dido iturpukon he maho. Nunga salpu nakaningan musim muda ni. He maho. Tidak ada lagi waktu untuk malas-malasan. Inilah kesempatan besar dinalahu berbuat yang terbaik. Akadamang dok dainang songon penguluan ni aka pengula do sebenarnya te. Na pinakke ni si Salomo on dia denaun. Dia pintar memakai situasi, menggambarkan bagaimana perasaan itu. Digambarhon ibana do marhite haroroni udan. Digambarhon ibana do marhite aka bunga-bunga na hucus. Bahkan dia kapahapahanan na diladangi pena. Dipakai ibana do lapa tuduhon. Bohado na hataridan ni holongi. Jala soong petani akadamang do dainang molo nungaro udan. Tikit ima tiki dinalahu mersuan. Ima tiki nungai lahu mangula akahulaun. Alanya kendala do mulu soro udan. Mabahin akasyusana pena olo do gabi terganggu. Olo do malos bahkan tidak menghasilkan buah yang maksimal. Alai ditiki naung ro udan. Disuan akabibitna. Jala ima awal untuk mengula.
Lasong do nungain na di arahonon na iturpukon. Asa hita naumian di bagasan holon ni Tuhani. Hubungan yang sangat dekat kepada Tuhan. Waktunya kita untuk bekerja. Waktunya kita untuk melakukan nani halomohon ni Tuhani. Ima dinalahon mangulahon patiknya. Ini waktunya. Jangan berleha-leha. Una hol na morum be. Jangan bitik kita nungain hol na murum-murum. Alai waktu kita adalah untuk menanamkan kebaikan. Dinalahu memulai mabain akka na denggan. Akaramang doh dainang dihita sa luhukna songni manang na taida diturpukon. Holong ni roha manang hubungan cinta itu antara suami dan istri ikon angurdo. Iko patudu honot tado na uap na sa tuakana humaliang ta. Tangalani parfum nakinga kamanginang da. Manang dang alan na pijam naking akabada na angur gawe angur bawai doh parapuani manang amata doh inata angur dangi. Ale ha anguron na ima marhiti akaparangena. Marang songon dia be kondisina alai mul dijalin ibadah do na hubungan rumah tangga yang baik angur mai. Dang songon halak bata kate ai mulu amatai nungain gurang do na supiduli be tuaka istrina. Ngomulai be hitam nungain dimasuki aka kehidupan sekuler. Marang aka gambaran ni pernguluan ni artis ate. Ngomulai be pernguluan ni batak. Ngohiran sumeila be na mulu mulai iba na marbada do istrina, itinggal hon imana istrina, manang manguli imana muse, ngohiran sumeila be. Ujungna, ahna masa rumah tangga itu tidak harum lagi. Bahkan natarguar Kristen ibana, ngadi hatai zolma dia udah Kristen HP songoni parangena. Alanya kadamang dok dainang molo nunga jonok kita dok Tuhani, jika kita ada ikatan cinta kepada Tuhan, maka cinta itu juga akan kita tumbuhkan bersama dengan pasangan kita. Dan keluarga kita juga pasti akan mengeluarkan wangi yang harum. Khususnya parumah tangga ta. Dan alani artat tadau alani denggani pardonga saripeon. Akaramang dok dainang debata betong do songoni. Dijaga do boha hubungan antara Tuhani doh bangsona asa tetap terjalin doh denggan. So tu ngarong nakaningan naginoranna aka perselingkuhan iman. Unang bimen dua alehot mahita di bagasan Tuhani. Atau napar pudi ma nabuh pasah tami tonga-tonga tangkaramang dok dainang. Sude do hita di bagasan holong ni Tuhani. Atau lam tapajonok madirita tu Tuhani. Mari kita semangat dan bergairah untuk melakukan yang baik karena Tuhan mencintaimu. Tuhan juga mencintai kita seluruhnya. Amin. Martanya kita. Mulai tema dia sini roham ali jauh bari bata. Ai diramuti hohami marhide holong musa tu dikion. Atau miyamma holong midihami asa giat ali Tuhan. Patubuh kami akaparang dari gandi guru nami. Hataridaan ni holong ni rohami Tuhan. Marhite hite anak Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin.